size sivuke namuhla singabaphilayo sizosingatha abantwana bakho moya oyingcwele. Ekseni siyakubonga siyakuphakamisa noma kunje Nkosi Jesu uthe wena ufuna ukudunyiswa baba wethu umuntu siyakudumisa eni baba wethu yosonzela kuwe uthe babe sitawuphela isikhathi kunoma ngubani emhlabeni bebabonakala edlula kulelive aphumule baba wethu ongcwele siyabonga ukuthi umnikile isikhathi ukuthi kwethu waphila emhlabeni wabona umuhle wabona umfanele ukuba akukhonze baba wethu ongcwele wafika isikhathi sokuba aphumule abona amandla wonke khulekela umndeni wakhe khulekela umntwana wakhe khulekela izihlobo abangani bonke baba wethu ongcwele umndeni wasemanyiseni ukuba usiphe ukuthula babona amandla wonke kuyimvuselelo lo ithina baba wethu ongcwele ukuthi sisonzele kuwe kakhulu baba wethu ongcwele ngoba siyazi ukuthi umisiwe ukuthi umuntu edlule emhlabeni adlulele ekuphileni adlulele ekusebenzeni ukuthi usebenze kanjani asesemhlabeni sebenzele iniphina lokuphakade. Siyabonga baba wethu ongcwele siyabonga Jesu Kristu ukuthi nozipho sivile